Maldishoná sea e dia. Hasta e krítikonan di Beibel di mas fuerte mester aseptá sierto punto prinsimpal, Beibel no ta bagatelisá e pekuliaridatnan i debilidatnan humano, ku eksepshon di e Yu di Dios, ku ta sin mancha i sin piká. Masha poko ta e personanan bíbliko di kende nan bida ta presentá ku tur luho di detaye den Beibel. Por skapa ku nan debilidatnan i faltanan no ta keda eksponé. Esaki ta konta hasta pa e profetanan. Manera ya a keda deklará, e Dios ku e profetanan aki a sirbi ta perfekto. E profetanan ku a sirbié sí no tabata. Nan, manera e restu di nos, tabata pekadornan den nesesidat di e hustisia di Kristu pa ta akreditá na nan pa fe. Lesa Romanonan tres, 22. Esta, e hustisia di Dios pa medio di fe den Hesukristu pa tur esnan ku ta kere, pasobra no tin distinshon. For di Noe te ku Pedro i tur esnan ku ta keda entre nan, tur tabata kriaturanan dañá dor di piká kende nan úniko speransa tabata, manera Ellen G. White ta bisa, pa bai dilanti di Señor i bisa, No tin ningun mérito ni nada bon den mi pa medio di kua mi por reklamá salbashon, pero mi ta presentá dilanti di Dios e sanger ekspiatorio ku ta pa tur hende di e Lamchi ku ta kita piká di mundu. Esaki ta mi úniko súplika. E nòmber di Hesus ta duna mi akseso serka e Tata. Su orea i su kurason ta habrí na mi rogamentu di mas débil i e ta supli mi nesesidatnan di mas profundo. Lesa Eremías 20, 14 te 18. Maldishoná sea e dia ku mi a nanse, no laga e dia ku mi mama a haña mi ta bendishoná. Maldishoná sea e hòmber ku a trese e notisia pa mi tata, bisando, Bo a bira tata di un yu hòmber, loke a hasié masha kontentu. Laga e hòmber ei ta manera e stat ku señor a destruí sin repentí, i lag'é tende gritu meinta i gritu di alarma mèrdia. Pasobra e no a mata mi promé ku mi a nanse, asina ku mi mama lo no tabata mi graf, i su matris pa semper na estado. Pakiko anto mi a sali for di matris pa mira tròbel i tristesa, asina ku mi dianan lo a kaba na bèrgwensa? Awor, ora nan a tende esaki, nan a wòrdu konmoví te den profundo di nan kurason i a puntra Pedro i e otro apòstelnan, Rumannan, kiko nos mester hasi? Kiko e pasashi aki ta bisa nos over di e profeta su estado mental relashoná ku su propio situashon personal? Su palabranan akinan klaru ta pone nos kòrda esnan di Yòb, kende su situashon tabata muchu mas pió ku esun di Eremías. Lesa Yòb tres. Despues, Yòb a habri su boka i a maldishoná e dia ku el a nanse, i Yòb a bisa, Laga e dia riba kual mi a nanse peresé, i e anochi ku a bisa, Un yu hòmber a konsebí, laga e dia ei ta skuridat. Laga Dios aya riba no pèrkurá p'e, ni lus bria riba dje. Laga skuridat i sombra di morto poderá di dje, laga un nubia reposá riba dje. Laga e skuridat di e dia ei teroris'é, i e anochi ei laga skuridat gar'é, no lag'é wòrdu kontá den e dianan di aña, no lag'é ta den e kantidat di e lunanan. Mira, laga e anochi ei ta steril, i no laga ningun gritu di alegria resoná den dje. Laga esnan ku ta maldishoná dia, maldishon'é, esnan ku ta abilitá pa spièrta levianta. Laga e streanan di meinta bira skur, lag'é spera lus sin hañ'é, tampoko no lag'é mira habrimentu di dia. Pasobra e no a sera boka di matris di mi mama, ni a skonde miseria pa mi wowonan. Pakiko mi no a muri na ora di mi nasimentu, salí for di barika di mi mama i peresé? Pakiko e rudianan a risibí mi, i pakiko e pechunan pa mi a bebe? Sino awor lo mi tabata ta sosegá na pas, lo mi tabata drumí e ora ei, lo mi tabata sosegá e huntu ku e reinan i konseheronan di tera, ku ta restruí ruinanan pa nan mes, òf huntu ku nan prensnan ku tabata tin oro, ku tabata yena nan kasnan ku plata, òf derá manera mes kram, lo mi no tabata tei manera yuchi ku nunka a mira lus. E prezunan ta sosegá huntu, nan no ta tende bos di e kapatas. Chikitu i grandinan ta aená, i e sklabonan ta liber di nan shon. Pakiko lus ta wòrdu duná na esun ku ta sufri i bida na esun ku tin amargura di alma, ku ta deseá morto, ma na morto no ta bin, i ta koba busk'é mas ku tesoro skondí, ku ta alegrá grandemente i ta regosihá ora ku nan haña nan graf? Pakiko lus ta wòrdu duná na un hòmber kende su kaminda ta skondí i kende Dios ta enserá na tur banda? Pasobra asina mi a mira mi kuminda, mi ta kuminsá suspirá, i mi kehamentu ta basha afó manera awa. Pasobra loke mi teme ta bini riba mi, i loke mi tin miedu di dje ta sosodé ku mi. E palabra di señor a yega na Jeremia, bisando, Lanta i bai na kas di e alfarero, i ayanan lo mi anunsiá mi palabra na bo. E ora ei mi a baha bai na kas di e alfarero, i nèt e tabata ta hasi un trabou riba e wil. Aunke ku Jeremias tabatin e siguransa di ta hasiendo e boluntat di Dios i e siguransa ku Señor tabata kuné, na e punto aki e doló di su situashon aktual tabata kaba kuné. No importá kon su komprondementu intelektual di kiko e bèrdat tabata, pa aworakí e tabata den sombra di su propio aflikshonnan. Tin biaha tin hopi hende ku ta haña nan mes den un situashon similar. Nan por konosé intelektualmente tur e promesanan di Dios, pero nan ta asina konfundí dor di tristesa i doló ku e promesanan aki ta keda pushá den background i e úniko kos riba kua nan por enfoká ta nan sufrimentu aktual. Esaki ta un reakshon komprendibel. Esaki no ke men ku e ta korekto, pero sí e ta komprendibel. Loke ku nos ta wak akinan atrobe ta e humanidat di Eremias ku ta similar na e humanidat di nos tur. Nunka bo a sinti meskos ku Jeremias a sinti akinan? Si esei ta e kaso, kiko bo a siña for di e eksperensia aki ku próksimo bia por yuda bo enfrentá di forma mihó un situashon igual?